Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja kogudusjuhatuse esimehed. Õht on jõudnud ja päike on varsti loojumas. Oleme jõudnud Vormsi saarele ja räägime Vormsi kirikust. Tere tulemast siia Vormsi saare põlisesse pühakotta, Vormsi Püha-Olavi kirikusse. See kirik on üks vanemaid Eesti kirikuid. Ja pärimuse järgi on selle kiriku asutanud siia Taani kuningas Valdemar II. Ja kuna ta oli Eestimaal ainult siis paaril korral 1219. aastal ja aasta hiljem, siis ilmselt selle ajal siis asutati ka Vormsi kirik. Selle kõige varasema ehitusjärgu, tõenäoliselt kõige varasema ehitusjärgu kahjuks ei ole praegu näha, aga selle tunnistajaks on siis vundamendi kivid, mis on praegusel ajal meie kiriku puitpõranda all ja viimase remondi ajal olid nad siis seal kenasti nähtavad. See altariruum, kus me praegu viibime, on ehitatud mõnevõrra hiljem. Ühel ajal Haapsalu toomkirikuga 13. sajandi 70. aastatel samade meistrite poolt. Ja see väärib tähelepanu üsna mitme asja poolest. Et siin on säilinud selline tolleaegne omane vormikeel. Just need kaared siin altariruumi kolmes küljes, idaküljes, põhjaküljes ja lõunaküljes, mida ei ole siis tehtud kunagi varem ega ka hilisemal ajal, et see kinnitab seda varajast dateeringut. Siin on ka mitmed huvitavad detailid. Me võime vaadata seda piiluava siin, mis on algupärane ja ehitatud kiriku seina inimese nägemise kõrgusele. Ja selle täpset tähendust ei tea, aga võib arvata üsna kindlalt, et see on seotud keskaegsete palveränduritega, kes siis selle ajal, kui kirik suletud oli, said tulla siin akna taha ja näha midagi, mis oli ilmselt siin põhjaseinas. Siin me näeme algselt säilinud kolme nishi, mis on tõenäoliselt olnud siis kõrvalaltarite asukohad. Võib-olla ka siis üks nendest on olnud pühale Olavile, kes on siis selle kiriku kaitsepühak. Väga ainulaadsed on ka Vormsi kiriku keskaegsed võlvimaalingud, mida me saame siin üleval vaadata. Et need on tehtud sellises lihtsas vormikeeles. Keskel on Vormsile väga iseloomulik märk, päikese rist. Ja sealt argnevad siis neli aru, millel on siis liilia õied otstes. Ja siin on teisi märke veel, viinapuuväedid ja tähed, mis siis kujutavad paradiisi, mis on iseloomulik siis Gotlandi mõju siin kandis. Veel on siis säilinud ka keskajast altari laud oma nišide ja panipaikadega. Samuti väärib tähelepanu üks aua plaat siin altari kõrval kohe aastast 1599, mis on siis tõenäoliselt ühe pastori haud, kuna siin aua plaadil on kujutatud siis armulaua karikas, mis on tema ametitunnus. Nüüd Vormsi kirik on ajaloos üsna hästi pääsenud sõjakahjustustest, aga see ei käi Liivi sõja kohta, nimelt 1575, kui terve mandri Eesti välja arvatud, siis Tallinna linn oli Moskva vägede käes, kaasa arvatud siis Haapsalu linnus, siis 1575. aasta talvel üle mere jää siis Vene väed rüüstasid Vormsi ja siis tõenäoliselt sel ajal siis põletati maha ka see algne puukirik. Ja läks mööda umbes inimpõlv, kui siis ehitati selle hävinud puukiriku asemele praegune pikkijoone 1000
632. aastal juba sellises uue aja stiilis oma iseloomulike sammaste ja puidust alalaega. On see kirik püsis sellisena pikki sajandeid, kuni siis järjekordsete tormiliste sündmusteni teise maailmasõja ajal, kui Vormsi põlisasukad rannarootslased, kes olid siis 40. ja 41. aastal kogenud represseerimist ja küüditamisi, siis 44. aastal, kui rinne uuesti lähenes, otsustasid paluda luba põgeneda Rootsi, seega neil võimaldati ja peaaegu terve saare elanikkond lahkus. Aga ennem kui Vormsi rootslased jõudsid lahkuda, jõudsid siia asemel uued sõjapõgenikud idapoolt, peamiselt siis eestlased, ja nemad siis soovisid kirikut uuesti edasi kasutada ja kogudust taastada. No, okupatsioonivõimud selleks neile luba ei andnud, nii et see keelati ära. Kirik jäi peremeheta, oolduseta ja rüüstati. Ja kolhoosi ajal siis on teada, et siin selles ruumis hoiti heina ja kartuleid ja vilja. Ja hoone oli väga viletsas olukorras. Kuni 80. aastate lõpuni, kui Tallinnas oli laulerevolutsioon ja inimesed said jälle teha, mis nad tahtsid, siis Vormsis alustati kohe kiriku taastamist. Kõigepealt siis kiriku katuse parandamisest ja see kasvas siis sujuvalt üle terve kiriku taastamisele. 1989. aastal siis taastati ka ametlikult Vormsi kogudus ja sellest ajast saadik on siis kirik olnud taas pühakojana kasutusel. Kui Vormsi kirik sai 1632. aastal omale uue pikkihoone, siis kohalik mõisnik kinkis siia ka uhke barokse kantsli, mis on siis valmistatud meister Tiile poolt ja iseloomulik selline barokse vormikeelega. See kantsel on siin püsinud pikki sajandeid, kuni siis teise maailmasõja lõpuaastatel 1944. aastal, kui tollane kogudus siit lahkus ja võttis väärtuslikumad varad kaasa, et kaitsta neid sõjakahjude eest, siis võeti ka see algne kantsel kaasa tükkidena ja viidi Rootsi. Selle evakuatsiooni käigus siis üks nendest tahvlitest, Püha Peetruse tahvel, läks kaduma ja nii nagu siingi praegu selle tänapäevase koopia peal on näha, siis Peetruse kuju on siit puudu. Kantsli originaal asub praegu Tallinnas Rootsi Mihkli kiriku muuseumis.